بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, ракӀ-ракӀалъ баркула нилъеда киназдаго тӀаде бачӀараблъун бугеб хирияб Ражаб моцӀ. Жинда жаниб гӀибадат-гӀамал гьабуразул гӀибадат-гӀамал ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир рахӀму-гурхӀелалдалъун цӀикӀкӀине гьабулеб, цинги жинда жаниб тавбу гьабурасул тавбу нахъе чӀвалареб, къабул гьабулеб хирияб, цинги Ражаб моцӀ. Аллагьас гьеб моцӀ жив разияб хӀалалъ, Аллагьасде нилъ гӀагарлъулеб хӀалалъ нухде бачизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Хириял диналъул вацал, хӀакълъунго гьаб Ражаб моцӀ ккола Аллагьас жодода жанир рагъ-кьал хӀарам гьабурал ункъавго моцӀазул цояб. Цинги гьел ункъавго моцӀалги Аллагьас жинда жанир рагъ хӀарам гьарурал, гьел ккола ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жанир рехсеялдалъун жал хас гьарурал. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб, цинги жодода жанир, гьеб ункъабго моцӀалда жаниб зулму, цинги рагъ-кьал гьабиялдаса нахъе чӀван, цинги кӀодо гьаруралги ккола гьеб ункъабго моцӀ. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналъуб абулаб буго, гьел моцӀазул бицен гьабун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго, хӀакълъунго, Аллагьасда аскӀоб моцӀазул рикӀкӀен, гьезул гӀадад 12 моцӀ буго. Цинги ЛавхӀул МахӀфузалда жиб хъвараб, Аллагьас жодое къадар чӀезе гьабураб, зобалги ракьалги рижулеб къоялъ. ТӀадегӀанав Аллагьас зобалги ракьалги рижаралъун бугеб къоялъ, рижараллъун руго цинги сордоги къоги, сордо къоялда жанир сагӀатал, минуталги, гьезие, цинги гьел къоязе моцӀаздалъун, 12 моцӀалдалъун къадарги чӀезе гьабураб буго. منها أربعة حرم, гьел 12-ябго моцӀалда гъорлъан руго ункъго моцӀ Аллагьас жиндилъ рагъ-кьал хӀарам гьабурал. ذلك الدين القيم, гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул битӀараблъун бугеб дин. فلا تظلموا فيهن أنفسكم, ТӀадегӀанав Аллагьас хитӀаб гьабун нилъеда кинадаго абулаб буго, нужеца гьел моцӀазда жаниб, цинги нужерго нафсазда тӀад зулму гьабуге. Ай мунагь-хатӀа гьабиялдалъун, Аллагьасул гӀазаб тӀад гьабулеб гӀамал гьабиялдалъун нужеца нужедаго тӀад зулму гьабуге гьел моцӀазда жаниб. Гьанже гьеб моцӀазда, أربعة الحرم, ункъабго гьадаб моцӀалда хӀурумила абун, хӀарам, жодолъ рагъ-кьал гьарурал моцӀайила абун цӀар щай тараб? Цинги гьелъие гӀилла бицун абулаб буго, гьеб бугин кӀиго, цинги гӀилла буго гьелъиейила абун. ТӀоцебесеб: لتحريم القتال فيها إلا أن يبدأ العدو. ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб моцӀазда жаниб рагъ-кьал, чӀвай-хъвай хӀарам гьабураб букӀиналъ, жодода тӀад цинги тушман кӀанцӀун, досда, цинги дов тӀаде виччачӀого, оборонная хӀисабалъе рагъун гурого, жодоцаго рагъ базе, рагъ байбихьизе хӀарамаб букӀиналъ гӀоло тӀоцебесеб гӀилла. КӀиабилеб гьезда хӀурумила абун цӀар теялъе бугеб гӀилла буго: لأن حرمة انتهاك المحارم فيها أشد من غيرها. Гьал моцӀазда жанир цинги Аллагьас хӀарам гьарураллъун ругел жалазул хӀурмат тей, гьезул хӀарамлъи гьал моцӀазда жанир цогидал моцӀазда данде ккун хӀарамаб, цӀикӀкӀун кутакалдасан хӀарамаб букӀиналъе гӀоло. ولهذا, гьедин букӀиналъе гӀоло буго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ нахъе чӀвалелъун гӀасилъи, мунагь гьабиялдасан гьал моцӀазда жанир. Цинги гьедигӀан цогидал моцӀазда данде ккунги, жинда гьал моцӀазда жанир гьеб хӀарамаб иш гьабунани, Аллагь разияб гуреб гӀасилъи гьабунани, гьелъул мунагь цӀикӀкӀараб, кутакаб букӀиналъ буго ТӀадегӀанав Аллагьас гьелдасан нилъ нахъе чӀвалеб, Къуръаналъул аяталда жинцаги абун: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», нужеца нужерго чурхдузда, нужедаго, нужерго нафсазда тӀад зулму гьабуге, гьал моцӀазда жаниб мунагь-хатӀа гьабиялдалъун. Хириял диналъул вацал, гьал цинги ункъабго хӀарамалъул моцӀ гуребги, цогидал моцӀазулъги ТӀадегӀанав Аллагьас гӀасилъи, цинги хӀарамаб гьукъараблъунги жо гьабизе нахъе чӀвараб буго, хӀарамаб буго, кинниги гьал моцӀазда жаниб гьеб хӀарамлъиялъул рахъ цӀакъ кутакалдасан къвакӀараб буго, цинги бергьине абурабго гучаб буго. Ай гьаниб жаниб гьабураб хӀарамлъиги, цогидаб моцӀалда жаниб гьабураб хӀарамлъиги цо мунагь букӀуваро гьелъухъ кӀиялъухъго. Цинги гьедигӀан кӀвар гьабизе ккараб, цинги тӀад ургъизе ккараб, хӀинкъизе ккараблъунги жо буго, гьаб моцӀазда жанир, гьалъул адабги рехун, цинги адаб хвараб жоги гьабун, Аллагьасе хӀарамалъунги пиша гӀамалалда руссиялдаса. والأشهر الحرم, гьадал Аллагьас жинда жанир рагъ-кьал хӀарам гьабураллъунгел моцӀал, цинги أربعة, ункъго руго гьел, гьезда цӀарги буго Ражаб ва ЗулкъагӀида ва ЗулхӀижжа ва МухӀаррам. Гьеб ункъабго моцӀ буго гьеб, Аллагьас жодода жанир рагъ-кьал хӀарам гьабурал моцӀал. Бичасул аварагасдасан, гӀалайгьиссалам, хӀадисалъулъги бачӀана гьелъул биценги баянги. Бичасул аварагас абана: «السنة 12 شهرا». ЛъагӀел буго 12 моцӀ. 12 моцӀалдасан данде гӀуцӀараб жо буго лъагӀел, منها, гьеб 12 моцӀалдасан, أربعة, ункъго моцӀ буго, حرم, жодолъ рагъ-кьал гьабизе хӀарам гьабураллъунгел моцӀал. ثلاث متواليات, лъабго моцӀ буго гьел ункъабго моцӀалда гъорлъан тӀатӀалажал рачӀулел лъагӀалида жани, ЗулкъагӀидаги, ЗулхӀижжаги, МухӀаррамги гӀадал, цинги ва Ражаб Мудар, ва Ражабу Мудар, Мудар абураб тухумалъулаб Ражаб моцӀги буго, الذي بين جمادى وشعبان, цинги Жумадул ахиралдаги ШагӀбаналдаги гьоркьоб жиб кколеб. Бичасул аварагас гьаб бакӀалда Ражаб, цинги моцӀги бугин абун абичӀого, Мудар абураб тухумалда хас гьабуна гьаб Ражаб моцӀ, щайгурелъул Бичасул аварагасде нубуват, рисалат рещтӀилелде, авараглъун вахъилелде цебеги гӀарабазул цинги къагӀида букӀана гьел моцӀал кӀодо гьарулел, цинги гьел моцӀазда жаниб цинги хӀарамаблъунги жоги толел, хӀурмат, хӀарамалъул хӀурмат цинги толеллъунги жоялдасанги рикӀкӀалъараб, цинги жодоца рагъул алаталги гӀодор лъураб, рагъги тараб гьединаб гӀадат букӀана дин ислам бачӀилелде цебеги гӀарабазда гъорлъ. Кинниги гьаб Мудар абураблъунги тухум букӀана, цогидал тухумазда дандеккун гьаб Ражаб моцӀ кӀодо гьабиялъул рахъалъ цинги цӀикӀкӀараб. Гьаз кутакаласан кӀодо гьабулан, хӀурмат гьабулан Ражаб моцӀалъул. Цинги цогидал тухумаз гьаб Ражаб моцӀ жодое бокьахъе цебе нахъе бахъулаан. Цинги жодое рекъараб хӀалалъ. Амма гьаб Мудар абуралъунгеб тухумалъ ШагӀбанги Жумадул ахиралдаги гьоркьо жиндир бугеб бакӀалдасан нахъе бахъулароан. Гьаб бугеб бакӀалда тӀаде бачӀараб мехалъ кӀодо гьабун, хӀурмат гьабун, цинги жиб добе гьани цӀан бахъун, цинги рузман субботаялъ бахъараб гӀадаб, мисалалъ, гьедин цинги гьеб моцӀ цебе нахъе бахъулароан, гьеб Мудар абураб тухумалъ. Гьелъ буго Мудар абураб тухумалъ, цинги тухумалъул гӀадаб Ражаб моцӀила абун гьалда абулеб гьаб хӀадисалда жаниб Бичасул аварагас лъазе букӀине, дол цогидал къабилабаз цебе нахъ бахъулеб гӀадаб Ражаб гуро, ШагӀбанги Жумадул ахиралдаги гьоркьоб бугеб Ражаб бугин гьебила абун. Бичасул аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана гьеб Ражаб моцӀалда жанив жив лъугьиндал, жинца дугӀа гьабун ТӀадегӀанав Аллагьасде гьарулевлъун: «اللهم بارك لنا في رجب». ТӀадегӀанав Аллагьасде гьарулан Бичасул аварагас жиндирго дугӀаялъуб. Цинги дуца нижее баракат лъе, я БетӀергьан Аллагь, гьаб Ражаб моцӀалда жаниб, وشعبان, ШагӀбан моцӀалда жанибги, وبلغنا رمضان, дуца ниж чӀаго те, сах-саламатго те, Рамазан моцӀалда данде чӀвазегийилан гьаруланила Бичасул аварагас. Хириял диналъул вацал, гьал моцӀазда жаниб гӀасилъи, мунагь, цинги цогидал моцӀазда дандеккун цӀикӀкӀунеб, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас цӀикӀкӀине гьабулелда релълъун, гьединанго гьал моцӀазда жаниб гьабуралъунгеб лъикӀаб гӀамал, Аллагьасе гьабуралъунгеб тӀагӀат-гӀибадат, гьебги ТӀадегӀанав Аллагьас цӀикӀкӀине гьабула цогидал къояздасанги. Гьаб моцӀ гуреб цогидал къоязда гьабуралдасанги. Гьедин буголъидал, БетӀергьан Аллагьас гьединан гьеб цӀикӀкӀизе гьабулеб буголъидал, цинги ТӀадегӀанав Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьабиялдалъун гьал, цинги Ашгьурул хӀурумилан жодода абулел моцӀазулъ гӀибадат гьабиялдалъун Ражаб моцӀалда, цинги Ражаб моцӀалъулъ гӀибадат гьаби ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб цӀикӀкӀун хирияб, цӀикӀкӀун бокьулелъун ккола цогидал цинги къоязулъ гӀибадат гьабиялдасан. Щай гурелъул ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб хирияб, Аллагьас кӀодо гьабураб, ракьал жинда жаниб хӀарам гьабураб цинги моцӀ букӀиналъ. Гьалда жаниб гӀибадат-гӀамал гьаби ТӀадегӀанав Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулелъун ккола цогидал цинги моцӀазулъ гьабиялдасан. كما في قول ابن عباس رضي الله عنهما, Ибну ГӀаббасил рагӀиялъулъ бугеб гӀадинан, وجعل الذنب فيهن أعظم. Ибну ГӀаббасица абулеб буго, хӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас гьал ашгьурул хӀурум цинги лъун ругел моцӀазда жаниб гьабуна мунагь цогидал моцӀаздасанги цӀикӀкӀараблъун, والعمل الصالح والأجر أعظم, гьединанго гьал моцӀазда жанир гьабуралъунгеб лъикӀаб гӀамалги, гьеб лъикӀаб гӀамалалъухъ кьолелъунгеб ажруги ТӀадегӀанав Аллагьас цӀикӀкӀине гьабуна цогидал моцӀазда дандеккун. Гьедин буголъидал, хириял диналъул вацал, бусурманчиясе суннатаблъун букӀуна, хирияблъун ккола гьал цинги хириял моцӀазда жаниб гӀемераблъун бугеб тӀагӀат-гӀибадат гьабизе, цинги Бичасул аварагасдасан бачӀараб суннаталда чӀараблъун бугеб суннатал какал рукӀа, цоги суннатаб гӀамал букӀа, гьеб тӀагӀат-гӀибадаталда тӀадчӀей гьабизе, гьеб цӀикӀкӀине гьабизеги цогидаб заманалъ гьабулелдасан, гьеб суннатаблъун ккола бусурбабазе гьаб, цинги гьал моцӀазда жаниб. Цинги как букӀа гьеб гӀибадат, кӀал букӀа, садакъа-хайрат букӀа, батӀалъи гьечӀого кинабго рахъалъан, цинги суннатаб букӀа, цинги гӀибадат, гьеб цинги цо хасаб кӀал хас гьабичӀого, кинабго гӀибадат охватыватги гьабун, гьеб кинабго гьабизе хӀаракат бахъизе ккола цинги бусурбабаца. وغيرها من القربات, гьел гурелги Аллагьасда гӀагарлъулел гӀамалаздасан, лъикӀал гӀамалаздасан. Цинги фаризаял тӀадал гӀибадаталда тӀадчӀей гьабигун цадахъ, гьел суннатал гӀибадатал гӀемер гьаризеги хӀаракат бахъизе ккола. Гьел суннатал гӀибадатаздасан ккола, цинги гьал хириял къоязда жанир жиндир, цинги кири, жиндир лъикӀаблъун бугеб гӀамалалъухъ щолеб кири тӀадегӀаналлъун ругел гӀамалаздасан ккола гьал хириял къоязулъ садакъа-хайрат кьеги. Садакъа-хайрат кьей, гьелъул хӀакъалъулъ цинги абула буго, гьеб садакъа-хайрат кьолев чи, гьеб садакъа-хайрат кьеялда ругьунав чи, гьеб садакъа-хайрат гьес кьей, гьеб бугила гьесие нугӀлъун, гьесул рекӀелги, жаниса рахъги, тӀасияб гӀамалалъул рахъги, цинги гьелда жаниб тӀоритӀел букӀиналъе. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас жанисанги тӀасанги гӀамалалъул рахъалъги тӀовитӀарав муъминав лагъ гьев вукӀиналъе бугила гьелъулъ хӀужжа, далилила абулеб буго, цинги гьаб садакъа кьолевлъун вугев чи вугонани. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналъуб абулаб букӀиналъ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго хирияб Къуръаналъуб, бусурбабазе, садакъа-хайрат гьабулел чагӀазе, муъминзабазе сифат гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, гьединал гьел чагӀи руго гьел муъминзаби, ينفقون أموالهم, жодоца жодорго боцӀи нафакъаде кьолел, садакъа-хайрат гьабулел жодоца жодорго боцӀиялдасан, بالليل والنهار, сордо-къоялъ батӀалъи гьабичӀого, къасиги къадги, цинги батӀалъи гьабичӀого жодоца гьеб кьолел, سرا وعلانية, тӀатунги жодоца гьеб кьолел, балъгоги кьолел. فلهم, гьединал гьел муъминзабазе буго, أجرهم, гьеб жодоца кьураб садакъа-хайраталъухъ щолеб ажру, عند ربهم, гьезул БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб. ولا خوف عليهم, цогидал Аллагьасул лагъзал къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере чӀедал хӀинкъи, пашманлъиялда ругеб къоялъ, ولا خوف عليهم, гьезие хӀинкъи букӀизе гьечӀо, ولا هم يحزنون, пашманлъиги гьединал гьел лагъзазе букӀизе гьечӀин абулеб буго хирияв цинги ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир каламалда жаниб. Гьединанго Бичасул аварагас гьеб садакъаялъул хӀакъалъулъ цинги абула буго: «صدقة السر تطفئ غضب الرب», цинги балъго кьуралъун бугеб садакъаялъ ТӀадегӀанав Аллагьасул ццин суни гьабулила. ТӀадегӀанав Аллагьасул ццин суни гьабулеб жо бугила гьеб балъго кьолеб садакъа. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьал къоязда жаниб нилъеца цӀакъ бахъизе ккола, цогидал къоязасанги садакъа-хайрат букӀа, цогидал гьарулел, цинги кӀалал кквей букӀа, гьарулел суннатал какал рукӀа, ралел батӀалъи гьечӀого, хӀал кӀвараб къагӀидаялъ лъикӀал гӀамалал, гьитӀинаб гӀамал букӀа, кӀудияб букӀа, батӀалъи гьечӀого гьеб гьабизе, цинги гьезда тӀад чӀезе, цӀикӀкӀараб гӀанасеб къадаралда гьел гьабизе, цинги гьелда тӀад чӀезе ккола нилъ. Аллагьас гьеб гьабизе киназего тавфикъ кьеги. Гьединанго бицулебго Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанила гьаб Ражаб моцӀалъул жинца гӀемераб кӀал кколевлъунги. كما جاء عن سعيد بن جبير, цинги СагӀид ибн Жабиридасан бицун бачӀараб гӀадинан, أنه سئل عن صوم رجب. Гьев СагӀид ибн Жабирида гьикъанила гьеб Ражаб моцӀалъул кӀал кквеялдасан. وهم يومئذ في رجب, гьеб суал кьолелъул Ражаб моцӀалда жанир рукӀанила гьал. فقال, гьев СагӀид ибн Жабирица абунила: سمعت ابن عباس رضي الله عنهما, дида Ибну ГӀаббасидасан рагӀун букӀанин абун бицанила гьав СагӀидица, يقول, жинца абула: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر. Цинги гьев Бичасул авараг гьаб Ражаб моцӀалде щведал, гьаб Ражаб моцӀалда жаниб гьес кӀал кколеб букӀанила гьединаб хӀалалъ, нижеца абизегӀан гьас Ражаб моцӀалъул кӀалго толеб гьечӀо, кӀал кквечӀогойила абун, гьададинаб хӀалалъ нижеца абизегӀан кӀалги кколанила Бичасул аварагас. ويفطر حتى نقول لا يصوم, гьединанго гьаб Ражаб моцӀалда жаниб кӀалги биччалаанила Бичасул аварагас, гьас кӀалго кколеб гьечӀогури Ражаб моцӀалда жанийила абулеб хӀалалъ. Ай, кинабго моцӀ тӀатӀалаго кквечӀого, цинги цоял ккун, цоял кквечӀого, гьадаб хӀалалъ бачуланила Бичасул аварагас гъоб. Цинги щайгурелъул шаргӀалъулаб амру-тӀалаб тӀубараблъунги гьаб моцӀ кквей гьечӀо. Цинги щайгурелъул цогидал тӀахьазда бицуна, цинги асхӀабзабазул гӀадат букӀанила, цинги гьаб Рамазан моцӀалдасан цинги тӀокӀ гьабичӀого букӀине, гьаб Ражаб моцӀалда жаниб кӀиго букӀа, лъабго букӀа, кӀал толеб гӀадат букӀанила асхӀабзабазул. Цинги киналго тӀатӀала кквечӀого. Гьединанго, хириял диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола гьаб моцӀалда жаниб гьабураблъун бугеб гӀибадат-гӀамал нилъеца кӀвараб къадаралъ балъго гьабизе ккола хасго, цинги гьаб кӀал. Цинги цо-цо гӀадамазул гӀадат билълъун букӀула, жинца лъабабго моцӀалъул кӀал ккола буго, цинги лъабго моцӀалъул кӀал кквезе буго, ккун буго дицайила абун, гӀадамазда гьоркьоб абулеб. Гьеб кӀал ккола балъгояб гӀибадат Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб гъолъ. Цинги гъоб кӀал загьир гьабизе бегьуларо нилъеца гӀадамазда гьоркьоб. Цинги бищун, цинги жиндир, цинги кири нахъе хутӀулеб гӀибадат бугила гӀадамаздасан кӀвараб хӀалалъ балъго гьабураб гӀибадат. Гъодинан нилъер гӀибадат-тӀагӀат гӀадамаздасан балъго гьабизе хӀаракат бахъизе ккола. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги.